Ni bula vinaka tale mai na turaga kei na marama kei kemuni na gone lalai ni vakarorogo tiko mai na porokaramu oqo. Na ka bibi me kilai taumada, na Islam e laurai ka vakadinadinataki ena vosa ka vakatautauvatataki na ka e buli e dua bau ga na dauniveibuli ka sega ni vakatautauvatataki na ka na lawa ni tiko na tamata kece ga e vuravura. Islam e laurai ka vakatautauvatataki ni a vosa ki vei ira kece ka vakatautauvatataki vei ira na veika e buli e dua bau ga na dauniveibuli. Me vaka e kilai ena noda kila ni cecere ka solia ka dau veimaroroi mai na lewa vua na lewa kei na tamata yadua ka muria ka ciqoma mai vua na dauniveibuli. Vica eso na ka me baleta na Islam. E kena ibalebale na vosa na Islam e vakaaripea. E vakamacalataka ni tekivu mai na vosa oqo ni tokani tiko na vakacegu. Islam o koya vakataki koya ga. Ena kena komiti na Islam e tekivu mai vua na parofita o Muhammad me sobuti koya na vakacegu. Kalou e vakaraitaka na nodra bula na Musulomani ni dua era dau raica vakalevu na Islam. E nodra bula taucoko na kena sala me vaka oqo, liga kei na liga, e yawa na kena ciqomi e solia tiko ena yaca ni Kalou na sala. E laurai mai vua na parofita o Muhammad na tamata e vinaka na vakacegu kei na bula marau. Na Islam na kena vakaaripea kei na kena ibalebale e dua bau ga na Kalou. Vinaka vakalevu vei kemuni na marama, kemuni na turaga, na nomuni duavata tiko mai ena karua ni yalayala katoni oqo. Ke tiko beka na nomuni vakatataro sa vakarautaki tu oqori na vanua mo ni biuta mai kina na nomuni taro. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava. Ni sa qai tai moce toka mada, ni kalougata tiko.